Na i gofyn y peip. Wel, helo pawb a chroeso nôl I PopT. Heddiw ma, da ni'n mynd I chwarae Gwir Neu Bei. Dun dun dun! Yw Gwir Neu Bei. Wel, Jed, Gwir Neu Bei ydy, iawn. Mae yna 2 person yn mynd ben I ben. Mae yna 1 person ben I ben. A mae yna 1 person yn gofyn cwestiwn i'r person arall. Sut yw'r person arall yn ateb y cwestiwn? Mae'r person nath gofyn y cwestiwn yn cael pay. Ond, cyn idych chi exeitio, os ydy'r person yna ddim yn ateb y cwestiwn, maen nhw'n cael y pay. Ond, cyn I chi gweld ni'n cael y pays ma I gyd, mae rhaid I chi tanysgrifio I PopT. Ro thumbs up ar y fideo yma. A chofiwch chi wasu'r glwch bach o notification. Jed, Elin. wyt ti'n barod? Na dw. Wel, da ni'n mynd I wneud o anyway. Ti'n barod? Come on, Reit, Jed. Cwestiwn I fi, please. Cwestiwn mis gennau I chdi ydy, pwy yn dy farn di yw'r cyflwynydd PopT lleiaf doniol? Come on! Fi rili ddim eisiau pay, mae'n huge hefyd, sy'n dwi. Just, Na i gofyn y peip. O, ti heb? Heb law dy fideos di, pwy sydd ar fideos gore? Ti? Na i gofyn hwnna, diolch Cadi. Iawn ta Jacob, fi'n gwybod bod ti'n un o gyflwynwyr chydig bach yn fwy newydd i'r sianel. Ti'n mynd mor gyda hwnna? Na. Ond gan bod ti'n gyflwynydd newydd, ateb fi'n onest, wyt ti wedi gwylio pob un o fideos PopT? Na. Iawn, digon teg. Gymraid peid efa. Reit ar y drwyn. 3, 2, 1. Sean Corn. O, a dy lashes newydd hefyd. Pwy yw'r cyflwynydd gwaethaf ar PopT? Gwaethaf. Nid y lleiaf doniol. Nid y person gwaethaf. Ti'n gwylio nhw a ti'n mynd... Person yna yw'r gwaethaf. Peace out, boys. Dim pays fan hyn, boys. Ar y sianel PopT, da ni wedi cael pobl sydd yn berthyn i'r cyflwynydd ar y sianel yn do. Pobl fel Mared, chwaer fi, Jack a William. So ni jyst eisiau gofyn, dim yn gwestiwn mawr, really. Pwy allan o y pobl yma I gyd wyt ti'n hoffi y lleia? Dyw hwnna'n mynd dig. Na. Sa'n nabod nhw dda iawn, heblaw Mared. O'n i'n mynd I dweud. Da iawn chdi, Cadi. Ia. Jed, y senario yw... Right. Ti yn stuck ar ynys. No. Ar ynys. Right. A ti angen dewis just un o'r cyflwynwyr I fod gyda ti ar y ynys am byth. Pwy wyt ti'n dewis? Ti. Yeah! Oh, no! Yes! No! Oh, yes! Diolch yn fawr, Jed. Fi'n cytuno dy ti. Nesef. Daw i'r ynys, efe? Yeah, come on. Hapa ni. Cwestiwn! Allan o'r 3, o'n I fan hyn, heblaw ti, pa gyflwynydd sydd ar steil gwaethaf? Pwy sy'n gwisgo'n fler
Neu pwy sydd yn gwisgo neis. Mae'n lan I ti. Mae'r pŵer gyda ti. Mae'r cloc yn tician. Sori, o'n I methu deud neb. Mae hynna'n gas, Jed. So sydd dy ti? Bar o siocled, Bar o siocled. chili poeth Chili poeth. a lwmpyn o lo. Lumpyn o lo. I ba gyflwynwyr, neu I ba gyflwynydd, fydda ti'n rhoi y siocled. Wedyn I gyflwynydd arall, chili poeth. A wedyn I gyflwynydd arall, lwmpyn o lo. Byswn ni'n rhoi y bar o siocled I Jed. What? Byswn ni'n rhoi y chili I ti. Pam? Achos fi wedi gweld fideo ti yn bwyta chili. A ti'n eitha wael yn bwyta bwydydd spacelid. A byswn ni'n cael laff, ti'n modd. A lumpyn o col I Elin wedyn. Pam? Os dwi'n camfihafio? Ie, wrth gwrs. Yn ti os o hwnna'n Mae'n eitha edgy, ti'n modd. Mae'n anodd bod fi'n gyffa cael hwn, do. Wrth gwrs bod ti. Yes, ti ddim yn cael fi, boys. 3, 2, 1. Oh, lovely! Diolch yn fawr iawn I chi am wylio, iawn? Cofiwch I danysgrifio i'r sianel os ydych chi'n gweld mwy o gynnwys fel hyn. Ro thumbs up ar y fideo yma. A gwasgu'r glwch am y notification ding-dong. Diolch! Ta-ra, guys! Ta-ra! Gyda bach o paid. Oes. Hey, off! Safio hwnna.